We dey wait make the guy come give us balance. And na one flight dey leave Kaduna to Lagos. As the guy land hotel, my brothers and sisters, him voice turn woman own. Only him come dey say, "Oh, wow. If I tell una wetin happen, eh? Una no go believe me o. People wey I put for the gate, na im carry money run now." As e dey talk now, him phone ring. Oh, see now, na person wey I borrow money na dey call me so. Hello? Hello? No be Ben wife, no be Ben wife, na Ben dey talk. Oh, I don't know why una no dey believe me. Na Ben dey talk now. Hey, you say now, he don off the phone. He say na I dey give my wife the phone. Na only we tell am say no worry, we dey go like that. We dey go like that. I wan tell una something, abeg. If anybody dey hold una money, make una no disturb am. If you call am, call am, e no pick, no worry. I go give una the trick today. Buy new SIM card, register am. If na man dey owe you money o, slot the SIM card, send am text. E get one text wey man see, if he see am, make sure say you charge your phone, if not, e go kill the battery o. Only e go call you, your phone go die. Just send am text say, "Honey, anytime I see you, I wet all through." Then just keep the phone for table, dey wait o. Dey call people, look am, na dey call me now. See the fool dey call me now. Then na person wey I dey call wey no dey pick call o. As you just pick the phone, just say, "Hello, hello," come. No off the phone o. If you off am, na me you go die. Your father. That my money wey you no wan give me, eh? You go off am, kpraka. Then if na girl to girl, very easy. Buy new SIM, send text. E get one text wey girl dey see, e go call back. Just send am text say, "Baby girl, I told you to send me your account number. I want to drop 7 million naira. You are still wasting my time." What? Na the girl go dey tell all her friend, "Look o, imagine, Angela, look. Abeg, make I call the guy. Hello? Hello?" Just say, "Hello, Stella, you be fool o. If you knock my money, na God go punish you." Just then the second one, once somebody dey owe you money, leave am. No tell people say e dey owe you o. Just leave am. Follow am dey play. No act like say you dey vex. Just go Yaba psychiatric, buy injection, pay for seven or eight injection. Then they'll give you form, you fill am. Tell them for the form say, "Appears simple but dangerous." Doctors don dey wait. Say you dey bring am, na your brother o. Or go call professional nurses. Those ones, they inject you, they inject here, you go sleep anywhere. Escort, as una reach there, just make sure say as una enter the hospital, hold am o. And na you, "Doctor, doctor, don bring am, doctor." You say, "Wetin, wetin, wetin?" If you wake, wash o. Hey, Uche, Uche. Na me Uche carry come this hospital. Eh, they even share my leg. But Uche get heart o. Uche get heart o. They inject am again. Pra. If you wake again, no wash o. As you just wake, you go just see mama for inside. The mama go say, "Your friend wey be Uche come. He tell me say he see you for one junction, dey shout, shout, say you don dey craze." Wash o. Mama, na Uche tell you? He tell me o, Uche. Say, eh, mama, you know say Uche, eh? Uche get heart o. Na small money I dey hold, wash o. Na small money I dey hold Uche. But you no tell me say you dey owe am money o. Wash. As doctor dey come, eh, you go hear me like, "Mama." Because the mama no know the injection wey dem don dey give am since. So, wash o. If the doctor just dey waka near the bed, All our rooms has all the necessary facilities to make your stay a memorable and comfortable one. You will also have access to internet service, breakfast, 24 hours power supply, full air condition, free international calls, free tire pumping service, and free car battery charging. So, what are you waiting for? Quickly visit First View Luxury Hotel. We are located at number 1 Adeniran Bamishele Raji Razaki Road, First Estate, Amuwo Odofin, Festac, Lagos, Nigeria. For inquiries and reservation, you can call or chat us on WhatsApp on this number, 080 757 87 135 or 080 999 00 601. US local number 134 746 468 74. First View Luxury Hotel, your satisfaction is our concern. So, come experience the home of comfort. Oh yeah! Afọ ojuju m bụ na ndị na-azụ ahịa nwere obi aṅụrị.